Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Terima kasih ulun sampaikan kepada pengurus masjid yang telah memberikan waktu kembali kepada ulun. Imam Syafi'i radhiyallahu an, beliau pernah berkata, amalan menuju rahmat Allah, amalan menuju ridha Allah, amalan menuju surganya Allah ada 4 macam. Imam Syafi'i tidak diragukan. Beliau orang cerdas. Tidak ada yang didengar sidin kecuali langsung hafal. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i umur 10 tahun sudah hafal hadis Al-Muwatta karangan guru sidin Imam Malik radhiyallahu anhuma. Imam Syafi'i malam dibagi 3. Sepertiga malam sagan memaham ilmu agama, sepertiga malam hagin beribadah mendekatkan diri kepada Allah, sepertiga malam sagan yang lain-lainnya. Imam Syafi'i kalau bulan Ramadan mengkhatamkan Al-Quran kada kurang 30 kali, siang 30 kali, malam berarti 60 kali sebulan Ramadan. Itu mengkhatamkannya di dalam sembahyang sunat. Kita kada sanggup sembahyang tarawih mengkhatamkan Al-Quran, kita kada sanggup. Jangankan khatam Al-Quran, imam tarawih membawa 1 juz saja satu malam, malam esok mikir tahan pindah masjid, ada bebulik lagi sidin ke situ. Coba tarai kalau sampai khatam Al-Quran bisa makmum bulik seberataan. Kenapa? Karena bukan tingkatan kita. Sidin orang hebat tapi kesian. Sehebat sidin ada masih orang nang kada suka. Maka itu kita tidak boleh gembira hati, tidak boleh berbangga walaupun banyak orang yang suka awan kita. Karena masih ada orang nang kada suka awan kita. Tapi jangan kecil hati kalau orang kada suka awan kita. Kenapa? Karena masih ada orang nang suka awan kita. Kata Imam Syafi'i, sehebat apapun kita ada orang kada katuju. Imam Syafi'i itu, apalagi biar nang imam masjid muttaqin nih. Mun ada orang kada katuju biasa aja. Imam Syafi'i nang hebat saja kayak itu. Sidin meninggal usia muda, umur 54 tahun, dipukul orang dengan gembok di kepala.
Ada yang mengatakan pakai anak kunci, ditikamkan di kepala, sakit sidin, lama meninggal dunia. Itu sidin. Mun kita ni kada cerdas. Kita ni jangankan memaham Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, memaham pertanyaan teka-teki saja belum tentu tambus. Ulun di Pemangkih ada guru nang tatuha di situ. Datang menemui ulun, betakun sidin. Jar sidin guru, kalau ditungkal hayam berumur seminggu, hayam apa? Jar ulun ngintu guru ai anak hayam karena umurnya seminggu. Uji sidin di sini kada. Jar ulun napa ngarannya di sini? Ulun serius menanggapi. Sidin mah labiu. Mun di sini guru aja hayam umur seminggu tu ngarannya hayam mati. Jar ulun kenapa? Karena hayam tu umurnya cuman seminggu. Jadi kalau sudah seminggu berarti mati. Tuh hayam mati aja sidin. Pikir ulun bujur sidin nih. Sungguh mahla biu tapi bujur kada tambus pikiran asalnya. Ulun ditakuni, sedang minum STMJ tentang mana yo? Ada jauh ya pada sebilah luna. Ditakuni oleh kawan, kenapa guru Jesidin? Sebabnya iwak haruan tu kalau diunjuni makannya menyambar. Han kada dapat ulun. Sekali jawabannya karena iwak haruan kada betangan. Cakainya betangannya menjamba. Ada menyambar. Pikir hati ulun bujur juga sidine. Dia pintar-pintar bungol juga. Pertanyaannya ini membungol tapi bujur cakap sidin. Ditanya oleh guru ulang ulun, awan kawan ulun. Nah ditanya kawan tapi kan kininnya ke ulun. Oje sidin kenapa sapi maka beliuran? Ada tambus ulun menjawab, ternyata kenapa sapi maka beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Cakainya bisa beludah di sini kesawat beliuran. Nah tapi bujur juga kita kada cerdas kita. Makanya kita kada usah khawatir dengan cakap sidin nih. Apa amalannya? Ujar sidin yang pertama, kerjakan setiap kebaikan apa saja, karena kita kada tahu sebab perbuatan baik apa kita mendapat ridha Allah, kada tahu. Karena kata sahabat Umar, katama ridha fi ta'atin, menyembunyikan oleh Allah akan ridhanya ada di salah satu taat kita kepada Allah. Kita kada tahu. Bisa jadi sebab subuh ni kita berkumpul bersama menjadikan sebab Allah ridha, kita kada tahu. Makanya sekecil apapun kebaikan jangan pandang kecil. Siapa tahu itu menyebabkan kita selamat, mendapatkan ridha Allah. Di dalam kitab hadis Mukhtarul Ahadis diceritakan ada dua cerita. Cerita pertama bibi ni macal tadi pang. Yang kedua lalaki macal. Kalau dalam bahasa Arabnya khali'un itu artinya laki-laki hidung belang, bukan hidungnya bebelang. Istilahnya hidung belang. Kalau kita belum paham hidung belang, mata keranjang. Bila mata keranjang kada paham juga, liur baungan. Bila belum paham juga, hantu bebinian. Nah ini orang nih macal benar. Sekalinya berjalan bibini ini tadi, meninggalkan tempat macalnya tadi. Sekalinya kehausan, cari banyu kada tetamu sumur. Turun sidin ke sumur, minum banyu dalam sumur sampai habis minum banyu tadi. Apa sampai habis dahaga? Sampai habis banyunya gawat. Salah besurah ulun. Nah minum sampai habis dahaga.
naik ke atas. Sekalinya dalam hadis itu ada anjing kehausan, hendak minum. Sampai-sampai dalam hadis itu diceritakan anjing itu terpaksa memakan serangga tanah asal ada nang dimakan. Perempuan ini melihat anjing kehausan, timbul maras, kesiahan anjing. Inya kada mungkin turun ke dalam sumur ini, bisa kada naik lagi. Akhirnya turun perempuan nih, memacul salah satu pakaiannya, mencibuk banyu sumur, dibawa naik, diminumkan ke anjing tadi. Pasyakarallah, Allah berterima kasih, dosanya diampuni, berubah menjadi orang baik, husnul khatimah. Itu baru minumi anjing dengan banyu sumur. Bagaimana membuat kawan minum STMJ? Maka selalulah mengajak kawan minum bersama, tapi bayar ya kan. Ternyata sebab itu maka mendapatkan ridha Allah. Maka mudah-mudahan kumpulnya kita subuh ini menjadikan sebab Allah ridha awan kita, amin. Satu. Yang kedua, Mujasidin amalannya kerjakan perintah Allah dengan ikhlas, karena wal ikhlas yuhassinul a'mal. Ujar Nabi, ikhlas itu binting amal. Supaya amal jangan rusak harus ikhlas. Ikhlas itu ibarat bangunan wasinya. Selama wasi masih mau bersembunyi dalam cortihang, bangunan ini kuat. Tapi kalau wasinya keluar dari cortihang, runtuh, bangunan roboh. Maka setiap orang berulah rumah mesti wasinya di dalam, cornya di luar. Kada ada orang berulah rumah beton, cornya di dalam, wasi di luar. Kecuali tukang bubungulan, munnya pintar kada mau. Ikhlas itu ibarat pohon akarnya. Selama akar itu masih mau bersembunyi di dalam tanah, pohon tegak kuat. Tapi kalau akarnya keluar dari persembunyiannya, terberubut akarnya tak keluar, pohon rabah. Amal kayak itu juga. Bila ikhlas keluar dari hati kita, roboh amal sehebat apapun. Pohon durian tuh kalau akarnya tup keluar rabah, sekalipun pohon durian banyak buahnya. Tapi kalau akar masih bersembunyi, pohon tetap tegak dan akan berbuah. Amal baru dapat buahnya kalau kita ikhlas di dalam hati, tetap bersembunyi. Yang ketiga, ikhlas itu ibarat kabun bintingnya. Kabun itu baik apa tidak, selamat apa kada, tergantung bintingnya. Bila timbuknya tinggi, nahap, banyu masin kada masuk ke kabun, kabun selamat. Bila banyu masin masuk ke kabun, kabun rusak. Bila baamal kemasukan ria, selesailah. Baamal kemasukan ujub, ya selesai. Kada ada dapat manfaat nang kita hajatkan nang sempurna. Kenapa? Karena ikhlas keluar. Mun guru kami mengumpamakan orang beramal ikhlas itu kayak orang behira. Orang behira itu ada 3 macam kelebihan. Kalau ulun selidiki bukan 3, 4. Pertama, orang behira itu kelebihannya kada pernah menunda-nunda. Bila sampai waktu behira, sidin tetap behira. Walaupun terbangun jam 1 malam, mata mengantuk, hujan gerimis, lampu pajah, orang sebelah hanyar meninggal dunia, sebelah kampung musim hantu pucung. Kalau hendak behira kada bakal menunda ke esok, kada tahan membangunakan bini inta kawani behira.
ada isok haja behira coba tarai mun kada kuning tapi antara dua mun kada hijau tergantung pemakan. Orang beramal ikhlas kada mau menunda-nunda. Kalau kesempatan beramal ada, kenapa harus menunggu kaina? Orang menunda-nunda beramal itu bakal gagal menjadi orang baik. Contoh gampang, ibu-ibu di belakang menunda terus dibawa iurang yubu kita tulak pengajian kaina ai jasidin tahun dudi mahadang ulun imbah berenak rupanya sidin batianan. Tahun dudi sudah imbah beranak dibawai kawan sidin pulang. Ayo nacil kita tulak pengajian. Pian janji semalam imbah beranak. Kaina ai tahun dudi jasidin mahadang anak ganal. Memang beranak sudah tapi anak masih haloi. Kaina ai tahun dudi jasidin. Tahun dudi sudah anaknya ganal ingatakan orang pulang. Ayo cilna kita tulak pengajian pian berjanji kalau anak sudah ganal. Napa ja acel bujurai ja anak ulun ganal tapi ulun betianan pulang. Kada kawa. Maka jangan menunda-nunda, umur kada tahu. Bila ada kebaikan kita gawi. Orang behira kada pernah menunda. Yang kedua, orang behira atau kada pernah bosan. Suahlah kita bosan behira. Ada pernah malah kalau 3 hari kada behira gelisah kita. Ada nyaman pikiran, tahan tolak ke apotek menukar penimbaknya tuh, ditimbak kada jual cair-cair, malah bakaras. Seminggu kada behira gelisah kita. Orang beramal ikhlas tuh bila kada beramal gelisah. Bila kada kawa ke masjid subuh nih gelisah, karena betis sakit kada kawa apa-apa. Nang membawa kada ada menangis sidin di rumah. Lapas jasidin aku subuh ni berjamaah, lapas aku subuh ni pengajian. Maka di sini setiap subuh pengajian gelisah. Orang behira kada pernah bosan. Kami di Tungkal, ulun mengajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat. Pondok itu bukanya tahun 93, ulun masih di Pekalongan. 95 ulun bulik disuruh mengajar di situ, santrinya baru 34 orang. Kemudian berapa bulan buka lagi pondok pesantren Bibinian, muridnya baru dapat berdua, gurunya kada ada. Carikan guru Bibini, ada nang hanyar bulik dari Jawa Timur. Dapat ulun mencari awan penetiannya, awan pengurusnya. Cuman gurunya ini masih gadis, ulun masih bujangan. Nah itu masalahnya. Ulun kaya Afgan, inya kaya Ayu Tenteng. Tuh. Maka nikah ulun dari situ. Akhirnya menikah ulun dengan sidin. Beranak 3, wah ini bercucu 2. Jadi kami laki bini mengajar, anak mengajar, kemudian minantu mengajar di situ. Ading berlima kami. Jadi ulun ulahkan pesantren hanyar hakin anak-anak. Istri ulun di situ juga doakan. Sudah muridnya 96 orang. Laki-laki perempuan mukim di situ. Kalau pondok Nangganal tadi itu banyak, mungkin sekitar 2000-an. Jadi ada santriwati kata kau behira bawa ke rumah sakit diimpus. 4 hari 4 malam di rumah sakit beimpus berobat kawa behira. Sekali keluar berhitung berapa bayarnya, kurang sedikit 4 juta. Nya kada 4 biji ispang 4 juta bayar behira aja 4 juta. Padahal dikira kada payah bawa bayaran behira aja 4 juta. Kan kada bosan namanya. Ada sikong lagi lelaki pulang kada kau bakantut. Ulun suruh pulang bawa ke rumah sakit. Diperiksa di ruang OGD, ditapuk-tapuk dokter parutnya tak kantut sekali. Julungi obat, bayarnya berapa? 75.000. Ulun takuni, julun ikam berapa kali bakantut? Sekali juga guru aja. Julun cara 2 kali ikam 150 bayarnya. Tahan membayar. Orang beramal ikhlas tuh kada masalah, masalah duit tuh kada masalah.
Orang umrah naik jadi 45 kada masalah. Yang penting saya dapat mengobati rasa rindu hendak datang ke tanah suci Makkah. Duit mahal kada masalah. Orang ikhlas itu begitu, kada mikir akan ngintunya. Makanya kita beramal ikhlas, kada usah bosan berbuat baik. Nang ketiga, orang beramal ikhlas itu kayak orang behira, kada suah menghitung-hitung. Kita nih behira adalah menghitung. Kecuali ada di daerah kami sana, kami itu kan rumah buritnya kaparit. Jadi jamban itu belantai aja, bela behira langsung gugur ke sungai. Sungai itu langsung ke laut. Nah itu makam hitung kawan behira. Kawan ini menimba kalau tok di bawah hendak ke laut mencari iwak, di atas behira gugurnya kan intang pompong kawan. Kawan nih mbak pompong, paksa kawan hitung satu aja kawan. Nang di jamban mikir melapas nang kedua, hancat behira. Nah, itu cuman ulun seumur hidup suara tamu ada nang maitung dah. Kita orang beramal ikhlas kada usah maitung-itung. Yang keempat, orang beramal ikhlas kayak orang behira kada pernah menyesal. Maka kita beramal ikhlas kada boleh menyesal sekalipun kita berbuat baik kepada orang nang kada pandai membalas kebaikan kita. Kada usah menyesal kita, kada usah mengeluh kita. Orang beramal ikhlas jalur menuju surga Allah. Yang ketiga, amalan untuk dapat rahmat Allah masuk surga, cintai orang-orang soleh, cintai para aulia Allah. Andak sidin di hati kita, syukur-syukur kita ada di hati sidin. Bila Allah memandang sidin dengan rahmatnya, ada ngaran kita di hati sidin, yakinlah kita akan mendapatkan barakah, kita akan mendapatkan rahmat. Atau kalau belum juga, letakkan guru di dalam hati kita. Kenapa? Karena meletakkan orang alim di hati. Ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ada gulungan kaum manusia yang di akhirat nanti masuk surga majjanan. Kalau bahasa kita cuma-cuma, gratis. Menurut hitungan amal tipis harapan hendak langsung masuk surga. Tapi kenapa inya langsung masuk surga tanpa hisab? Ditanya oleh sahabat, siapa mereka ya Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya tuh ada mencintai ulama, menandak di hati para ulama. Maka itu kita nih amal kada beti banyak. Maka kita mencari jalan khusus menuju surga. Letakkan orang-orang soleh di dalam hati kita. Kada usah kita ikut membenci, kada usah kita ikut mencela. Sekalipun kita teliti di YouTube itu ini kita kada usah umpat, karena itu bukan bidang kita. Nang penting orang soleh, siapapun orangnya, andak di dalam hati. Mudah-mudahan kita dapat jalur khusus. Kita nih kalau masuk surga lewat jalur hisab, tipis harapan. Hendak langsung surga tipis, amal sedikitannya, dosa banyak. Dosa menguya orangnya kada kehitungan. Apalagi para pemilu nih, kadang nyambeti kada kekaruan. Awak seorang kada tahu juga, sawat bahabangan muha betangkar. Nang jadi orang seorang betangkar agina pak. Kadang-kadang kita nih nyambeti orang tuh tapaliset. Ujakian dari Jawa kemarin, orang nang suka nyambeti orang tuh aja lalakian, tapi kada seberataan juga. Kalau bibinian jasidin memang sudah bawaan jasidin. Jasidin bukan ulun, tapi kan mun kita pikir-pikir asa iya juga. Kita nih kadang-kadang bisa menyambat orang, padahal nang disambat tuh belum tentu bujur. Apalagi nang membuat berita tuh orang tuh kada katujuan orang tuh.
Orang itulah apabila sudah kada katuju awan orang, sebaik apapun tetap salah. Kada ada nang baiknya. Orang ni kada katuju on RT itu. Jalan banyak belubang harunom. RT kada perhatian, salah kalau. Dibikin RT jalan tu baik, kada belubang lagi. Napa jadi biasa RT cari-cari perhatian aja. Salah juga. Orang tu kada katuju on penceramah tu salah terus. Datang ancap yat ya, lakasnya datang. Orang belum mulai bilang tak berbut, orang bersiap je. Sesalah belum sarapan tu je. Paling hendak numpang sarapan, salah juga. Penceramah datang lambat, yat ya lambatnya datang. Lambat datang telat terus mentang-mentang laris je pulang, salah juga. Ini nang bujurnya. Makanya kita jangan nyambati orang. Kemudian andak orang alim di hati, maka dapat jalur khusus menuju surga Allah. Ulun kada sempat menceritakan. Terakhir, yang keempat amalan untuk menuju rahmat Allah, mendapatkan surganya. Hidup merendah diri kepada semua makhluk, Ujasidin. Bukan hanya kepada sesama manusia saja, semua makhluk. Batamuan kita awan hayam, kita kada lebih baik daripada hayam. Hayam punya kelebihan kalau sanja hari menjelang maghrib, kumpulakannya anaknya, kokok dibawanya naik ke kurungan, sehingga anak hayam malam kada denang berkeliaran lagi. Ulun tua sudah 54 umur, kada suah tetamu anak hayam berkeliaran malam. Yang ada tuh anak kita nang berkeliaran malam, tahuam di Banjarmasin nih adalah anak hayam berkeluyuran malam. Di malam minggu, malam tahun baru keluaran lah anak hayam. Dede malah anak kita nang berjurut keluaran kemana-mana. Berarti kita kada lebih baik daripada hayam. Hayam itu anaknya subuh dibangunakannya, habis bangunan subuh. Kita anak subuh buka lawang kamar subuh masih lagi guring. Hayam buka kurungannya, dia denang melandaunya. Berarti kita kada lebih baik dari hayam. Bertemu dengan kucing, kita juga kada lebih baik dari kucing. Kucing coba kada pernah mengeluh. Sualah melihat kucing mengeluh ke kucing tetangga di sebelah. Walaupun diberi tulang iwak hari-hari, kucing kada marah. Beri iwak makannya, beri tulang iwak makannya. Kadang-kadang kita makan tungguinya, pilih-pilih matanya, kutek-kutek buntutnya. Pas kita mengucup kepala ikan baung masak asam doh, nah kucing meitih ada kepalanya. Ini ada harapan ja kucing nih, temakan isangnya barang ngiau ja kucing, tinggali oi jinya. Sekalinya nang ampon nyo untuk juga kakapa pemalaran, habis dikucupnya kepala iwak bawang tadi, landirnya habis, isangnya tak berubut dikucupnya, sehingga tinggal kerongkongnya timbai ke higa sana. 2 kali kucing tajurembak menyasahi, kada mengeluh, dimakannya tulangnya tuh, habis makan tulang beparak kayaknya pulang ngiau janya, terima kasih ya. Antara dua lah, mereka ngiau bebungulan janya bisa juga. Orang kada paham je bahasa kucing. Semenit lagi bertemuan dengan orang gila. Kita kada lebih baik daripada orang gila. Kenapa lah? Orang gila tu walaupun gila, inya kada pernah saling mencaci. Pernahlah kita melihat orang gila ni mencaci orang gila sebelah, nang sebelah mencaci sebelah sini, suahlah kada pernah. Malah kita nang waras nang saling mencaci. Orang gila kada pernah mencaci. Kenapa? Nya sadar nya jelek juga. Sama pada gila lagi napa baca cacian. Kita ni merasa asa hebat tu bener ay. Orang gilanya merasanya jelek sudah, jadi kada perlu nyaci orang. Kita ni merasa hebat, maka mewada orang. Makanya mencela orang. Makanya mencaci orang karena kita merasa hebat. Suahlah kita melihat orang gila dudukan di warung kopi pepagian nih. Mangunya orang suahlah desuah malah nang wagas kadang-kadang dudukan sambil mengopi nyambati orang gila kada suah. Orang gila sesama orang gila jangankan memandirakan itu, bertagurannya kada sawatnya. Ulun pas keluar dari pesantren tuh hendak ke pasar, ada orang gila dari sana ke sini, nang sini mau ke sana, kan bakal peraungan tuh.
Ulun penasaran apa runding nang berdua ni bila bertamuan. Bemendak ulun kalau kau runding proyek keju bertamuan pikir hati. Sekalinya bertamuan jangankan berunding proyek, bertaguran aja kada. Jadi di kampung kita ni bila ada orang kada mau bertaguran, nah itu tuh orangnya tuh. Berarti kita ni kada lebih baik daripada orang gila. Bertemu dengan anjing, kita kada lebih baik dari anjing. Anjing itu tuh inya kada pernah melupakan jasa orang. Ada 12 macam kelebihan anjing. Insya Allah akan disampaikan pada episode selanjutnya. Oh, imsak sudah sampai, isyraq sudah sampai. Jadi saya cukup sampai di sini. Minta maaf lebih kurang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.